toka na noda ilavelave na ika-137. Na Yalo Tabu ni Kalou sa kune na sere oqo sa solia kina na ivavakoso meda na tu cake, meda na raga sere vakanuinui vua na noda Kalou. Sa masu mada ni lomalagi na nomuni tikotiko tabu na neimami Kalou. Kemuni na Kalou levu, na Kalou dina, na Kalou vakabau. Kalou na dauniveibuli, Kalou na daunidua, Kalou ni vu ni veika kece ga. Ni sa bula mai liu edaidai ena tawamudu. Ka na nomuni vosa, sa nomuni tiko ga na veitabagauna kece ga. Ni sa Kalou tale ga ni veitabatamata kece ga. Keimami marau, keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ena siga levu edaidai. Vuku ni nomuni loloma levu ni rawa ni vakayagataki na neimami bula. Keimami curuma mai na nomuni vale ena siga levu nikua. Ka tiko na nomuni tamata o Tevita, dau ia vei Jiova na vakavinavinaka ni sa yalovinaka o koya. Ni sa sega ni mudu na nona loloma. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni sa rauti keimami tiko ga vakavinaka na nomuni loloma. Na loloma sa sega ni veisau. Na loloma sa sega ni dau laivi keimami. Na loloma na Kalou sa dau liutaki keimami, okati keimami. Na loloma sa vakalougatataki keimami. A keimami vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Sega ni rawa ni keimami dolea rawa na vu ni nomuni loloma na Kalou. A keimami sa dua vata tiko ga na Kalou na neimami cavuta na neimami vakavinavinaka ena siga levu nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou na bula ni vavakoso vinaka e Mount veiqaravi me vaka na nomuni veikacivi na Tamai keimami. Na nodra bula na ivukevuke ni vakatawa na Kalou. Vakavinavinaka vakalevu na nodra bula, na nodra matavuvale ena siga levu nikua. Na nodra bula na turaga na tuirara. Mami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni yaco tiko na nomuni veidigitaki. Ni sa dau sega ni veidigitaki vakalewa na Kalou. Mami vakavinavinaka na Kalou ni yaco tiko na nomuni veidigitaki ena nomuni gauna ga na Kalou. Keimami sa laveta tiko na vakavinavinaka vei kemuni. Vakalougatataka tiko na nodra bula, nodra matavuvale. Na sa liga qaqa kaukaua tiko na vu ni kena qarava ni itavi. Me vaka na inaki ni nomuni veikacivi. Na vakalevu ni vavakoso vinaka na Kalou era liga ni nomuni cakacaka. Vakavinavinaka vakalevu na nodra bula ena siga levu nidai. Na vakalevu na Kalou na nodra sega ni vakacauoca na Kalou. Ena nodra qarava galugalu ni itavi ni sa veikacivi kina. Mami vakadinadinataka na Kalou na dina ni nomuni vosa. Ena sega ni lutu tale vei keimami ni sa yaga vakalevu na ogaoga vakayalo. Ia na ogaoga na nomuni lotu. E yaga na bula oqo vakauasivi ena vuku ni bula sa dau. Na vakalevu ni bula na vakalougatataki tiko na liga ni veiqaravi ni vavakoso lotu. Na sa iyaya vinaka ni nomuni cakacaka. Na vaka na inaki ni nomuni veikacivi na neimami Kalou. Mami sa veinanumi tale ga na masu na Kalou na veitikotiko ni lotu mai na Viti na Kalou. Keimami sa mai tiko na yasa ni vuravura oqo, keimami sa vakavinavinaka vakalevu na kena veiliutaki, na kena ivavakoso. Na vakalevu na Kalou ni vuni na serauna, ni vuni na veivakalougatataki. Me rawa ni na qarava vinaka na itavi ena veitikotiko ni lotu duidui na Kalou. Mami sa cabora na Kalou na neimami bula vei kemuni. Ni kila na veika e lako curumi voli na gauna oqo na Kalou. Mami sa vakararavi tiko ga vei kemuni ni na yaco tiko ga na nomuni lewa, na nomuni gauna. Gauna donu, na gauna vinaka, na nomuni gauna. Mami sa vakararavi na Kalou. Ni na cakacaka yaco na Kalou me na yaco na gauna ni dua bau na nomuni serau. Sa dua bau na qeli ni sipi, ni sa dua bau na kena imatau. Mami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Ena siga levu na siga levu na Kalou. Mami sa veinanumi na masu ena siga levu na Kalou. Mami kila na Kalou ni levu era sega ni tiko rawa na vu ni tauvimate beka era sucu kina na Kalou. Mami sa veinanumi, mami sega ni ravu yaco vei kemuni ni sa kilai ira vakavinaka. Siga levu ni na Kalou, mami sa masu na Kalou, na ligamuni e ka na nomuni vosa. Sega ni dau lekaleka vakadua me dau ia na veivakabulai. Mami sa veinanumi na masu, na vanua cava ga era dabe kina se ra davo kina na Kalou. Loma ni veitikotiko se na veivalenibula na Kalou, mami sa vakanuinui na Kalou. Ni na dodo na ligamuni na siga levu nidai. Vakayacori tiko na cakacaka mana ni ligamuni na Kalou. Me yaco na veisereki, mami sa vosa vakatabutuka na veimate kece sara. Na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Mami sa vakatusa na bula vinaka na Kalou me ra sa rawata kina ena siga levu nikua. Vei ira beka era tiko wele voli ga na Kalou, se cava na veika era dui lako curuma. Ni vesu beka ni veika ni vuravura oqo, na ka ni veitemaki. Turaga, na cakacaka ni meca ni vu ni ca, keimami sa masu na Kalou. Yalololoma ni serauni ira na Kalou, ka tara na mata ni yalodra, ni dolava na Kalou me ra rawa ni raica e lesu ni sala, me ra na lesu mai, me ra lesu mai vei kemuni na Tamai keimami. Mami sa vakalesui mai na vosa ni masu na siga levu nidai, na vuku ni sokalou na Kalou, na soqoni na siga levu nidai. Mami sa gadrevi kemuni, keimami duguci kemuni tiko na Kalou levu na Yalo Tabu. Ni mai bauta na Kalou, ni vakalougatataka na sokalou oqo. Me na rawa na Kalou, me na yaga vakaibalebale, vakauasivi na Kalou. Ni dolava tiko na mata ni yalo i keimami, me keimami rawa ni raici kemuni sara na siga levu nidai. Vosota na neimami malumalumu. Ni bokoca na neimami cakacala. Keimami masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina duadua. Emeni. Kalou ena mataka vinaka nikua, na noda tabaka na Apositolo, kena wase 2, kena sa na mai tekivu mai na 36 tikina, vakacegu sara na sala levu, 37. Marika na wase 2, 36 kei na 47. Ka sa tiko na vosa ni Kalou. Koya oqo me kila sara kina na matakau taucoko na Isireli, ko Jisu oqo, ko koya e dua ka koto kei na kauveilatai. Sa lesia na Turaga me na Kalou me Turaga, na Karisito tale ga. Ia ni ra sa rogoca, sa lauvaka na yalodra. A ra sa kaya vei Pita kei na apositolo sa vo, Oi kemudou na veiwekani, a cava me keimami kitaka? Sa qai kaya vei ira ko Pita, Dou veivutuni, ka penetekositaki ko kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci kemudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Ni sa caka vei kemudou na vosa ni yalayala, vei ira na nomudou gone kei ira vakayadua ga era sa vakayalo, ia vei ira vakayadua ga era kacivi ira vua na Turaga na Kalou. Ia sa vuka tale na vosa, sa tukuna ko koya ka vakarota kaya, Dou vakabulai kemudou mai na tamata takele oqo. Ia ko ira sa vakabauta na vosa, era sa papitaisotaki. Ka sa kena ikuri vei ira sa lotu ena siga ko ya, e lewe tolu beka na udolu na tamata. A sa qarava tu na ivakavuvuli na apositolo, kei na veilomani, kei na dauveidredre, kei na masumasu. A sa kabira kece na marere. A sa lewe na ka ni vakurabuitaki. Na ivakatakilakila sa kitaka ko ira na apositolo. Ia ko ira kece ga sa vakabauta, era sa tiko vata, ka sa veisoli na nodra yadua, nodra iyau yadua, me ra taukena vata. Era sa volitaka nodra vanua kei nodra iyau, era sa vakataki vei ira kece ga me vaka na dui dravudravua. Era sa mokotuva sara, lako ki na vale ni soro ena veisiga, era sa lomapata, era sa dauveidredre ena veivale. Era sa kacia na ka, na kena marau kei na yalodina. Ni sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou, a sa vinakati ira ko ira na tamata vakayadua ga. Ia na Turaga sa vakaipunitaka kina ira na isoqosoqo ni lotu ena veisiga na tamata era sa vakabula kina. Me cegu vakalevu na Kalou na vosa bula. Eda sa veiwatawata kina ena siga ni Turaga edaidai. Ni nodra gauna na gone. Sa tiko na vosa ni Kalou ena imatai ni Korinica, kena wase 13, tikina 13. Ia oqo sa tu na vakabauta, na inuinui, na loloma. Ka tolutolu oqo sa oti. Sa tiko saka na ilesilesi ni vunau ena vale ni Tegu. Vuvale tu vale. Au tucake ena vukuna na qase veivuke, dua na ivavakoso e Domo. Dua na vosa ni kidavaki. Taumada meu vakalevu sara na Kalou. Dua ni gone rawa tu mai ena siga levu nikua. Kei na vakatetei tu na vosa ni Kalou. Gaunisala yawa. Osooso ni gaunisala. Ni ka vakavinavinaka tu na Kalou ni soli tu na bula vinaka ena siga levu nikua. Bula vinaka. Ena tu na siga levu nikua. Ena vosa ni Kalou ni tu vakarau tu na ivavakoso mai Domo. Na vosa ni Kalou. Ena oti ni program. Se bera na veitukuni vei na oti ni program. Ena siga levu nikua. Na vakani, na veiyalo era veimudu. Ena siga levu nikua. Ena veisuka, ena siga levu nikua. Ena veibaba na veika na qase, na qase Josua. Io, kei na matavuvale. Kei na matavuvale. Kei na vosa, kei na vosa, kei na vosa. Sa na vosa, kei na vosa, kei na vosa. Ena siga levu nikua, keitou na matasere totoka. Ka vakalevu sa da tiko na katolu ni macawa ni vou e Eparili. Ni tara tiko na veika na siga lotu. Eda na veitauvata vata. Eda mai tavi na qaravi kina. Na vale ni website na Kalou. Noda itukutuku ena vakarau mai, eda na qarava tiko na noda masumasu vakamatasiga ena bogi e Kuru, ena veiyasa ni koro na qarava tiko na qase ni matasiga. Siga Vukelulu tale ga eda na qarava tiko na noda lolo kei na masumasu, mai na 6 kei na 12 na siga levu. Eda na nanumi tiko na noda lotu, bula vakaivavakoso, noda bula vakayalo. Nodra vuli na gone, cakacaka na luvena kei na iVolatabu cakacaka. Kei na noda duavata, tabana vakaviti na kena kina. Lotu mosimosi ena vakarau mai na qarava tiko o Laisa Vulica. Veisiko, wasewase naba 2, vuvale vakatawa, Sina Nadroga kei Meri Nadroga. Noda lesilesi ni vunau ena vakarau mai, na qarava tiko na wasewase naba 5. Na qase Sinai, e vakasavu mai kei Meri Pontiesi. Sunday school ena qaravi tiko na kena gauna, na tokitoki ena bogi ni Moniti ena 8 na kaloko. Tubu Senikau ena qarava tiko na matasiga Ketisemani. Ka vakavinavinaka vakalevu na matasiga Kalili na siga totoka na mai raica tiko na siga levu. Veitavi lalai kei na qarava, ka vakavinavinaka tiko na Kalou. Na veivakarautaki tiko na Kalou. Ena siga Vakaraubuka ena qaravi tiko na qaravi. Na soqosoqo ni turaga kei na soqosoqo ni marama. Cokovata na qaravi tiko se dina. Ena 1 na kaloko. Na qai biuta tiko na itukutuku, se cava na itukutuku ni ka gona da gole cake. Eda na qai veitalanoa tiko. Da qai biuta tiko na page ni lotu. Ena Siga Tabu tale ga mai qo na siga na lotu, eda na qarava tale ga na noda lotu ni soqosoqo ni turaga kei na marama. Noda levu ni soli eda solia rawa na macawa sa oti, e 4476. 4476. Dua tiko na itukutuku mai na matasiga sa io, e soli tiko vei keda na ivavakoso. Ena ivasiga levu ena siga levu ni siga na lotu ena siga levu. Sa tiko kina na ilesilesi ni vunau. E vakalevu tiko na ivavakoso, sa tu cake. Meu kere vaka na itukutuku mai na macawa mai. Sa na balavu sa vaya kina. Na qarava na Kalou na masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena siga levu nikua. Na tavalequ na itavi ni sa yanisi kina. Era sa kacivi me ra tutaka na neimami cakacaka na Kalou. Ni vakarautaki tiko na nodra bula. Tiko na kaukauwa kei na qaravi tiko na itavi. Me ra vakila tiko na loloma levu ni Kalou. Ia na duavata kina na veika na Jovesi sa ka tale i vanua. Sa tiko vata kina na Kalou. Masu saka na masu. Baleti ni nomuni cakacaka rau tabe na nomuni tamata na siga levu nidai. Ai tukuni ni lomai keimami na yaloi keimami. Yalololoma na Kalou ni qai vosa vakalougatataka. Yaga vakalevu ena vuku ni nomuni cakacaka. Vakalougatataka na nodrau bula na nomuni tamata. Mami masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu ka iVakabula. Emeni. Marautaka tiko na siga vinaka nikua. Qo na siga sa lesia ko Jiova, meda raica ka marau kina. Na sa tu cake na vuku ni lavo mai Seniteli. Me vakavinavinakataka na Kalou ka voli lesu na vosa vinaka kei na loloma ena siga vinaka nikua. Kina vica na yabaki. Au lako vei rau na veiwatini mataka nikua. Keitou tale. Au vakadabera. Au vosa vei rau mataka nikua ni sa rogoci na itutu ni veikari. Ni ko Sega ni dua na ka sa kacivi kina na Kalou. Sega ni dua na veibeitaki na Kalou, keitou sa veibeitaki. Sega ni dua na veibeitaki tawai. Tamaqu me vakamate. Keitou dau na lako, dau na lako ni tou veitacitaki baleta ni bibi vei au na veikacivi qo, ni ko. Sega ni veidigitaki na tamata. Ni veidigitaki na Kalou. So beka raica na itutu e tautuba, e ka digitaki Tevita na Kalou. Sa raica na yawa tiko e loma, noqu tagane. Maroroya na isulu ni lotu sa vakari. Me rerevaki na Kalou. Ena vuku ni veikacivi sa kacivi kina o koya. Mataka nikua keirau sa vakavinavinaka vale, totoka sara na nomuni sere. Keirau masulaka tu na nona imacawa na itavi e Montgomery. Me na veiliutaki kina na Kalou levu ni Yalo Tabu. Me na vakatulewa. Keirau sa yaco mataka nikua, sa lesu mai vei rau na veiwatini kei na otela. Sa vakasuka tiko na turaga, sa rogo sara, sa dua na kaila. Au sa rai yani, sa rai yani. Na noqu dede ni sega tu ni kau mai. Au sa kaya qo vei ira, na iloloma kemuni sa masulaka tiko mai. Ke dua na ka e sega ni kau mai, na Kalou ni vakarautaki. Ko sa dua tu, toro mai ni rosi. Qai 11 na kaloko sa vakaveiveitaki au tiko, da totolo. Dou sega ni vinakata na bera. Keirau sa lako vei Rose. Au nanuma ni vei sa oti na noqu turaga ni vava. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu. Da marautaka tiko na bula. Da marautaka tiko na sota veitalaki, na sota vata vakaveiwatani. Era vakavinavinaka. E vakilai. E vakilai na kaukauwa ni Yalo Tabu ni sa tiko mai. Sega tu ga. Vakilai. Era sere. Era veikidavaki. E saravi na Kalou. Era valiutaka na Kalou mai. Sa vakavinavinaka vakalevu. Vei kemuni sa vakavinavinaka. Vei kemuni sa vakavinavinaka vakatawa. Vei kemuni sa vakavinavinaka vakatuirara. Vinaka sara vakalevu na vakatiko ni vua ni lotu na sega ni tauira. Me kalougata tiko Montgomery kei na kena ivavakoso. Kalougata sara tiko loma ni yabaki oqo. Kena qaravi na lotu tucake. Mo vakavinavinakataka na vosa ni kidavaki, na vosa ni loloma na siga vinaka nikua. Sega ni balavu, sega ni balavu. Vakalevu. Na sere ni noda vakavinavinaka, na sere ni 195. tiko vakalevu na rorogo ni sere Montgomery. A vei tale ga na dua ni nodatou lewe ni vavakoso. Ka ni dau veitalanoa tiko mai Sacramento na tubu ni vavakoso i Montgomery. A veivinaka na Kalou. Na sarava tiko na nona veivakalotutaki na Kalou. A vakavinavinaka tiko vakalevu na nomu yalo dina tiko ni vavakoso. Eda sega ni vakacaucau na noda masuta tiko na Kalou. O koya na iliuliu ni taukei ni lotu. Vaka tiko na noda lesoni ena goleva tiko na siga levu ni vakarau tiko vei keda, na kena itinitini e ra. Ni da donu ga vua na Kalou, Kalou ena qai marautaki keda, e? Ena vakavinavinakataki keda, vakasivi. Na sarava tiko na noda cakacaka na Kalou. E tubu na ivavakoso, e levu na yalo e lesu vua na Kalou. E? Tale tiko, vakavinavinaka tiko kina vakalevu. Keirau dau veitalanoataka vakalevu kei Radini Turara. Na tubu ni vavakoso lotu i Montgomery. Vakasivi na rorogo ni sere. Keitou dau saga vakalevu ni sere me keitou sivi tiko kemudou, sega ni rawa tiko. Au kila dua na yabaki o keitou bau tiko sara kina na matasere tiko vei keitou, e? E levu ni matasere. E gauna oqo keitou saga tale tiko, sa sega ni rawa tiko. Au sa kaya tiko, ko dua ga na kena cakacaka oqo, na vakavinakataki tiko ga na noda icabocabo ni soro. Na vakavinakataki tiko ga na noda isema vua na Kalou, me na qai sarava ga na nona cakacaka na Kalou. E? Vakavinavinaka vakalevu na Siga Tabu sa oti, o keitou na veisau vunau sa oti, o keitou matasere na qase vakalevu, na Radini, vata kei na marama tau. Dua na ivunau e caka vei keitou na marama tau. A voleka vei keitou vei Drovaki Tuba na turaga. Vakavinavinaka vakalevu na vosa bula ni Kalou e lai vakaraitaka na marama tau. Vakavinavinaka vakalevu na qase vakatau vakalevu na Radini. Vakakina na gone yalewa. Vakabauta ni da vakavinavinaka tiko vakalevu ni yaco tiko na nona veikacivi, na nona veitalai vei keda. Da kakua ni vakacaucautaka na noda vakaio tiko meda vakayacora na veika e kacivi keda tiko kina na Kalou. Talanoa rogo levu eda rogoca tiko na siga levu nidai. Talanoa na kena sobu na nona kaukauwa na Kalou. Ko na kaukauwa e vakasaqarai tiko na tamata lotu na siga nidai. Me da rawa ni cakacakataka tiko na lomana. Ka ni rarawa ni kaya, e sega tiko ni basika ki na nona isoqosoqo. E? Lesoni ko na lesoni eda sa rogoca vakawasoma mai Viti, e kena mai rogoca eke. E siga ya ka tiko na iVolatabu. Era tiko vakalomavata. Sa qai lutu na kaukauwa ni Kalou. Tiko vakalomavata. Ena dua na yasana, sa qai lutu na kaukauwa ni Kalou. E vaka da wilika mai na kena imatai ni tikina. Keirau na qai vuna tiko ga ni ka 36 me yacova na 41. Na vakavinavinaka tiko vakalevu ni e vosa tiko ga vei keda na Kalou ena siga levu nikua, e? Na vakavinavinaka tiko vakalevu na nona veivakarautaki na Kalou, na nona veivakayagataki na Kalou. Au na noqu bula. 1991, au sa gole mai kina Amerika, 91. Au gole mai Amerika se tu vinaka sara tu ga na bula ga mai Viti. Dau talai vei au me dau tukuni au na nona veivakarautaki na Kalou. Kila vinaka tiko o Tau Pelisa. Au gole mai na 91, se bera ni dua na vavakoso lotu mai Viti e tauyavu. Mai Sacramento au vaqara vavakoso lotu, sega ni dua na vavakoso lotu mai Viti au raica. Sa tiko ga dua ga na vavakoso lotu e Viti. Au draiva tiko ga na gauna, oti sara ga na valenilotu levu. Au sa kaya sara, au sa na mai lotu i ke. Au na qai duru kina, au qai kila ni valenilotu ni Katolika. E mai na Siga Tabu ya me yacova na kena tauyavu na lotu mai Sacramento. Au tekivu na lotu Katolika, au mai lotu voli ke, lotu Katolika voli ga. Misa, e? Na bole voli tale ga kina, e so na vakabauta e tu vei ira na lotu Katolika. Cecere, cecere na ivakarau na noda Kalou. Eda vakavinavinaka tiko vakalevu. 92, tauyavu na tikotiko ni lotu mai Sacramento, mai Centennial. Tou na tauyavu tou tau a Venisa. O yau au sa lai voli na gauna, au, dua na gauna au sa mai basi mai lotu, au sa qai lai lotu. Au vakavinavinaka vakalevu. Au raica tu na noqu bula, au sarava tu ga na nona veivakarautaki na Kalou, e. E cakacaka tu na Kalou, e tuli au tu na Kalou ena veigauna kece ga. Siga levu edaidai, na noda lesoni na siga levu nikua, e veivakadeitaki tu ga na qase o Pita ni mai oti na veika kece e yaco na matanisiga ya. Lai yaco na tikina ko da wilika tiko na noda lesoni nikua. Sa qai tu o Pita me sa qai vakadeitaki ira na tiko na siga oya, e? na nona vakadeitaka tiko na nodra bula. Me kaya tiko o koya, me yacova na noda, o koya oqo, dou kakua sara, o koya oqo, me kila sara kina na mataqali taucoko i Isireli. Ko Jisu oqo, ko koya dou a vakota ki na kauveilatai. Sa lai sea na Kalou me Turaga, me Karisito tale ga. O kila na macawa vica sa oti eda vakananumi tiko kina na nona mai mate vakaloloma na Gone Turaga o Jisu mai ruku ni kauveilatai. A mai bulu, vakatakila na nona kaukauwa, vakadoka na vatigaga i bulu. Tu cake tale na lewe, Luve ni Kalou. Macawa vica sa oti eda vakananumi tiko kina. Da vakavinavinaka vakalevu ena siga levu nikua. E veivakadeitaki tiko tale tiko ga o Pita vei ira na tiko na siga oya. O koya ga oqo, o koya dou a vakota ki na kauveilatai. E? O koya ga dou a vakota ki na kauveilatai. E sa yaco tale o koya me nomudou Turaga, me nomudou iVakabula. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena siga ni da raica na tikina e 37. Ia ni ra sa rogoca, kaya na iVola Tabu, a sa laucoka na yalo. Au tukuna tiko vei Senikau, sa dua na ka ni da vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, me da mai tala na nona vosa. E cakacaka yaco sara ga na vosa ni Kalou ya, e cakacaka yaco sara kina na nona bula ira na rogoca. E kaya tiko na nona vosa, e laucoka sara ga na yalodra, e? Ia ni ra sa rogoca, sa laucoka na yalodra, a ra sa kaya vei Pita kei ratou na apositolo, a cava me keimami cakava? Taro ni vaqara bula, turaga kei na marama. A cava me keimami cakava? E? Ni kaya tiko vei rau o Pita, kemudou ga qo dou a vakoti Karisito ki na kauveilatai. E sa qai uqeti tiko ga na loma i Pita me vakadeitaki ira tiko, me tukuna tiko vei ira. Me keda tale ga na siga nikua, kedaru ga, kedaru a vakoti Jisu ena kauveilatai, na nodaru ivalavala ca. Kaya na iVola Tabu ni sa tamata ivalavala ca kece ga na tamata ka sega ni yacova rawa na ka e vakarorogotaki kina na Kalou. Edaru wili kina, turaga kei na marama, ena siga levu nidai. Sega ni dua ivalavala ca, dua, eda tamata ivalavala ca kece. Au vakavinavinaka vakalevu na siga levu nikua. Ni ra taro tiko na tiko na siga oya. A cava me keimami cakava? Sa qai kaya vei ira o Pita. Vosa levu e noda tiko na siga levu nikua. Dou veivutuni. E? Dou veivutuni, ka papitaisotaki ko i kemudou yadua ena yaca i Jisu Karisito, me bokoci na nomudou ivalavala ca, qai cava? A dua na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Au kaya tiko mai cake, cakacaka eda kacivi kina. E cakacaka. Sega ni rawa ni na kaukauwa vata na noda kaukauwa vata. Sa gadrevi, sa gadrevi vakalevu kina na veivuke, na veiliutaki. Kalou levu na Yalo Tabu, e? Dredre meda na cakava na noda kaukauwa vakatamata, na noda vuku, se na noda kila ka. Bula e kacivi, qo na bula e dodonu, e veiliutaki, veivakaukauwataki tiko kina na Kalou na Tamada. Da vakavinavinaka tiko kina vakalevu ena siga levu nikua. Au na noqu bula, sa levu na veika e vakayacora vei au na Kalou. Au dau sega ni rogoca na tukuni ni Yalo Tabu na vinaka ni Kalou. Au lako vaqo, au lako vaqo, au leqa mai ke, au leqa i ke. Ia, lomani au tiko ga na Kalou, au dau kaya, e cava e sega ni kauta yani kina noqu bula na Kalou. Au vakavinavinaka vakalevu, vakatakila tiko ga vei au na Kalou. Vakatakila ni kauwaitaka tiko na noqu bula. Baleta kedaru a buli ga me daru liga ni Kalou, me daru cakacakataka na inaki ni Kalou, me vaka tiko na noda vunau, noda lesoni ena siga levu nikua. Au dua tale mada na noqu tukuni au. 2022, a mai vakayacori kina na reli soqosoqo ni turaga. Otioti ni reli na yabaki ya. Mai vakayacori sara na noqu itutu ni lotu qo. A sa oti na lotu i ke, keimami qai veikau na vale ni veitau e Tuati. Me lai caka na sivisivi. Turaga marama ivavakoso. E lekaleka na lotu ni qarava. O i kea sa qai katuma. Keimami sa lai sota tiko mai na vale ni veitau e Tuati. O yau au sa raica tiko na noqu kaloko, au a draiva mai na neitou lako mai. Au lesu tale, sa leqataka tiko ni sa lai cecere tiko, sa leqataka tiko na draiva lesu. Qai vaya, qai dua tale tiko na noqu itukutuku e koto na mataka ni siga tarava. Me walu na kaloko meu na pick-taka e dua na noqu kakua mai na airport mai San Francisco. A dau tiko na noqu lori, au dau deliver-taki yani. Sa oti na 3, sa voleka tiko na 4, au sa kerea vei ratou na neitou turaga kei na turaga kei na sa lako. Ratou kila ga ni au na baci draiva lesu. Sa ratou lomarawarawa, keitou sa veikau cake. Au sa draiva tiko mada yani, sa leqataka tu na gauna ni moce. Mata na 8 mai na tiki mai San Francisco na airport. Au qai, keitou qai kele ni Sacramento, sa qai voleka na 5. Mai ni 4, 5, io. Au lai moce ga vale, kitaka noqu loma, sa tagitagi na kaloko, sa voleka na 8, meu tu cake, meu lako. Sa mani draiva sobu. Ni draiva sobu tiko ya, turaga kei na marama. Na via moce sa lako ga mai vei. Na toka sa tu ga na gauna donu i Berkeley qo, me vakarau me lai tatoso na wavu ina Bay Bridge. Au sega ni kila, qo sega ni talanoataka vakadua, au sega tu ni dau via talanoataka na noqu veivulavula. Au sega ni kila vakadua. Au qai kila ga, qai vakayadrati au ga, au sa tubu cake vaqo. Sa qai, na noqu lori sa lai vuki tale mai vaqo, au sa lai caka na lini, au cici mai, au sa lai veilavi sara tiko. Raica mada. Na noqu lori, write off vakadua, write off vakadua. Sega tale ni dua na ka e vakaloloma. Au, e caka mai vaqo, sa raica na noqu lori, sa sega ni, sa yali na kena rairai na noqu lori. Au vakatarai vaqo, sa, e caka vaqo na ka qo. Na tuvaki ni noqu bula e set sara tu ga. Au duri mai tuba, au vakavinavinakataka na Kalou. Au vakavinavinakataka na Kalou, sa mai qiri tiko tu na 911. A ratou cici yani, sa ratou lai vakatadaki au, davo ke, davo ke. Au kaya, sega, au vinaka tu, au set tu. Au sa ni kau a cakacaka tiko mai San Jose, sa lako mai, keirau sa veikau. Au dau wasea tiko vei marama na qiri turaga. Sa dua na ka na Kalou. Au nanuma me sa na kauta mai na noqu bula na siga ya. Vakavinavinaka vakalevu. Era kana ovisa. E rawa vakacava, e rawa vakacava. Nomu lori e write off. Iko vinaka, vinaka sara tu na nomu bula. Sega ni dua na mavoa e vei turaga kei na marama. Sega ni dua na mavoa. Au sa lai tukuni au ka sa na vadua, au vunivuni tale tu kila. Sa nona lewa na Kalou, mai talatala i ke. Nona lewa na Kalou, mai talatala i ke, e? Na noda lesoni nikua. E uqeti tiko na loma i Pita, vei ira na tiko na siga oya. Ni ra sa taroga na nodra tawa ni vagagara ni via bula. A cava me keimami kitaka? E kaya ga o Pita vei ira, dou veivutuni ga. Dou veivutuni ga. Au sega ni kila na veika na dui lako curuma tu na ivavakoso lotu. E Santa Rosa, e Montgomery na siga nikua, au sega ni kila. Dina levu ga vei veiwainitaki kina. Se mani vakacava na draki ni bula au lako curuma tiko, siga levu nidai. E kauwaitaka tiko na nomu bula na Kalou. Kauwaitaki tiko na Kalou, Kalou siga levu nidai. Veivutuni ga. Papitaiso ena yaca i Jisu. Ka dou rawata na cava? Dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. E? Sa mai talei na Kalou. Na noda bula ni muria na Gone Turaga o Jisu. Laiva, laiva vua na Kalou me vakayacora na lomana. Me vakayagataki iko. Solia na nomu bula, soli taucoko na bula, se mani vakacava. Na draki ni bula eda lako curuma. Kila tiko, na Kalou e se kacivi iko tiko. Siga levu nidai. Au kaya tiko siga levu nikua. Totoka kemudou na ivavakoso i Santa Rosa. Totoka na nomudou ivavakoso. Sa tubu ni vavakoso. Sa dua na ka sa via tukuni tiko. Ni vakavinakataka, vakavinakataka na noda bula. Ni da qarava na Kalou. Na noda bula vakayadrati, na noda icabocabo ni soro, na kena yadravaki. E? Da na qai raica na veika ena cakava na Kalou. Eda na sarasara, turaga kei na marama. Eda na sarava na veika e vakarautaka vei keda na Kalou. Da vakavinavinaka kina vakalevu na siga levu nikua. Au kaya tiko, ena sega ni vakananuma tiko ga na loma ni vica na macawa sa oti, na nona mai lauvako, vu me vakaloloma na kauveilatai na Gone Turaga o Jisu. Baleti cei? Baleti iko vata kei au. E baleti kedaru, turaga kei na marama. A taro na veitaroga, na cava drau sa bau cakava? Qo na 2000 na yabaki sara sa oti. 2000 na yabaki vaka sa oti. Sa mai vakayacori kina na cakacaka ni nona veitalai na Kalou. Sa mai vakadinadinataki baleta na noda bula. Na taro na veitarogi keda kina na siga levu nikua. E cava eda sa bau cakava? Siga levu nikua, au vakamamasu, na neirau vakamamasu vakavuvale vakatuirara mai Santa Sacramento. A dikevi keda tale mai. Kevaka Eda se butubutu ga tiko na qaravi Kalou. Siga levu na nikua, e? Veivutuni. Veivutuni. Mo vakacabora taucoko na nomu bula vua na Kalou. Kaya tiko na vola i Paula vei Roma na 12. Ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yamomudou me madra ni bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. E kaya tiko na kena icegu, dou kakua ni vakatoka tani kemudou kei ira era sa vakavuqa. Sa rauta na vakavuqa, turaga kei marama. O ira na Kalou me tara na yalomu, mo rawa ni kila rawa kina na lomana, mo rawa ni cakacakataka na loma ni Kalou. Kaya tiko na nona vosa, dou solia na yamomudou me madra ni bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Mo dou na qai kila rawa kina na loma ni Kalou. Levu na gauna eda sega tu ni kila na loma ni Kalou ena noda bula. Baleta na cava? Eda se veitalia voli ga. Eda sega ni vakayacora tiko na lomana. E kacivi keda na ivavakoso lotu ena siga levu edaidai. Ena neirau masu ena siga levu nikua, na vakavinakataka tale na noda bula ni qaravi Kalou. Ke se tu na bula ni talaidredre, ke se tu na bula ni butubutu rua, lesu mai, tu donu ena mata ni Kalou, e? Tu donu ena mata ni Kalou. Meda na rawa ni raica na veika ena vakayacora vei keda na Kalou. Talanoa rau levu na Luke 15. Talanoa ni gone cidroi. Ko ni veitinia tiko kina na tikina lekaleka na siga levu edaidai. Na gone qo e tutu sara ga ka kerea na nona iyau vua na tamana. Solia mai na noqu iyau, au sa lako. Qai kaya na iVolatabu, sa taura na nona iyau, a sa lako ena dua na vanua vakayawa sara. Vanua vakayawa sara, e? Ka qai vakaotia kina na nona iyau ena marau tawase ni wai. Levu na veika na ivakavakacegu kina. Na lako vakayawa mai na nona iserau na Kalou. Eda na vakatara kina e levu na draki ni bula o na sega ni namaka. O na yaco ki na bai ni vuaka ni o lako vakayawa mai na mata ni Kalou, turaga kei na marama. Na vakavinavinaka vakalevu. Keda na tamata e tu na noda yaloda, e? Na vakavinavinaka vakalevu na siga ya. Na boi ni bula, na veika laki curuma. Kania na kena na vuaka, au na ia. Ka lako vei tamaqu. Kau na kaya vua, tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale. Na veika dou sotava e liu, koya sa qai kerea vei tamana. Lesi au meu vaka ga me dua na nomuni tamata cakacaka. Ia sega, o tamana e se kauwaitaka ga mai na isulu. Vava ki na yavana, na mama ki ligana. Me da reki ka marau. Sa yali na luvequ oqo, sa qai buli tale. Sa mate, sa qai buli tale. Kena na siga levu nikua. Se mani vakacava na vanua, au kaya tiko na siga levu nikua. Au sega ni kila na veika ena dui lako curuma ena siga levu nikua. Au sega ni kila. Ia na Kalou na siga levu nikua e raici iko, kilai iko. Se bera na draki ni bula eda vesuki kina. Na ivesu ni vuravura oqo. Tu beka na tauvimate vakayalo, vakayalo. Tu beka na ka ni veitemaki eda temaki rawarawa voli kina. Ka vakatawayagataka kina na noda bula na cakacaka ni vu ni ca, meda kakua ni vakayacora kina na veika vaka na loma ni Kalou. Siga levu nidai, au kaya vei kemudou na ivavakoso lotu i Montgomery, e raici iko na Kalou, e kauwaitaki iko. Solia na nomu bula, veivutunitaka na nomu bula. O lesu, lesu vua, baleta e tu wawa na Kalou me na ciqomi iko, me na vakayagataki iko. Mo iyaya kei dewadewa ni lomana. Qo ga na ka daru kacivi kina. Joni 15:16, dou sa sega ni digitaki au. Au sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou, mo dou lako ka vua, me tiko tale ga na vuamudou. Me cegu vua. Vakalougatataka na Kalou na tikina lekaleka rawa kei na tikina. Vakavinavinaka sara tiko na Kalou levu na Yalo Tabu, koya sa veikidavaki tiko vei keda, vosa tiko vakadodonu vei keda ena siga ni Turaga edaidai. Na taro vata ga, na taro kei na tou na levu ga, na vakarorogo tu vei Pita, mai vei Paula kei Sailasa e valeniveivesu. Ni rau lagasere tu, ka rau masu tu, ka tu na ovisa ni valeniveivesu. Qai dua na ovisa qai tarai na yalona, qai dokai na yalona, qai kaya na gone, a cava meu kitaka? A cava meu kitaka? Kaya vaqo o Paula, ko bauta, veivutuni, ko na bula ko iko vata kei na nomu lewe ni vuvale. me dua na bula. Ena ka sa tukuni sara tiko na Turaga ni rara. Sa nona ka, totoka, talei ni matasere ni maroroi. Sa ka totoka, talei. Ia, ni oti ni dua na gauna, sa cavu na keitou ni mada na library. Dua ya na dua tale mada noda assessment. Dua tale mada noda evaluation, na raici keda tale mada. Na vanua cava sa toka kina na bula na edaidai. Vanua cava sa mata. Vanua cava sa toka kina o yau edaidai. O yau mo raici au. O yau mo caka na noqu vale. Vanua cava sa mata sa toka kina, e vinaka tale. E rawa ni raici keda mai na tamata, raici keda mai na tuba. Ia, na Kalou ko e sa raica. Na ka e loma. Ka e loma. Na yalo. E vinakati ko koya. Koya e vakarau na levu kaya. Ni sa vakai na loma. They will pierce in their heart. Word of God. Koya qo na ka bula. Koya qo na Kalou vata kei koya. O koya qo Jisu Karisito vata kei koya. Ni curuma ni lako ena ka bula ya. E curuma na loma ni tamata. Koya na rawarawa, na malumu ka yaco kina. Me yavavala. Me yavavala. Sa muti sara mada ni wase na tara. Kena mataka mai sa ni se tele. Kena toni mamauri. Kakua ni vakadeitaka o Jisu. Sega. Kakua ni deitaka o Jisu. Sega. Macawa sa oti. Tiko na tiko page na Kalili. Tiko sa Kalili. Dadi. Mai Setiteni. Au sa raica sa lako mai na tukutuku ni veicala. Koya na siko ni neitou matasiga. Ia, dau vuku na keitou dau matasiga. Keirau sa tiko vata na neitou cakacaka. Au sa raica sa kerekere. Me vosoti, na tou sa sega ni tiko na matasiga. Me sa rawa mai ga na dua tale me taura na matasiga. Sega ni bera sara ya, sa tokona. Ia, au sa digitaka na turaga, na sete. Sa lotu ya, me dau vira sa, me dau vira sa, vakasama. Sega ni dua. Sega ni dua me veiwaki. Me tale ni tale. Io, o yau taura ga. Exactly. Ia, sega ni dau tiko. Sega ni dua. Okay. Ai sa. Vei keda na vavakoso lomani qori. Na itavi e tiko kina, tavi na tavi na kasere, tavi na vuvale, na qara ni lotu. Me ia kece ga ena yaca i Jisu. Ka kece ga sa cakava, se dou vosa, se dou cakacaka, me ia kece ga ena yaca i cei? Yaca i Jisu. Sega ni yaca i vakatawa, sega ni yaca i tuirara, e sega ni yaca i tamata, e yaca i kina koya na Kalou levu. Koya na cakacaka na veivakurabuitaki. E na veivakurabuitaki. Na Kalou kaukauwa, na Tama ni nona tawamudu, na Tui ni sa levu. Tamai keimami mai lomalagi. E vakarautaki na yacamuni. Sa vakavinavinaka sara tiko na nomuni vosa. Me yaco na veivutuni. Me lesu vou na tamata, me veivakurabuitaki, me lesu vei kemuni. Me rawata na isolisoli ni Yalo Tabu. Na kaukauwa oqo na Kalou keimami sa kitaka tiko, keimami lako voli kina. Ena cakacaka. Ena nomuni lotu. Ena veika e vanua cava kina na tamata. Na yalo dei tu ni bula na kaukauwa mai lomalagi. Sa i koya na Yalo Tabu. Me veituberi, me veivakaukauwataki, me veiciqomi, me veilumuti. Na sa vale ni Tamaqu. Sa talai oti na nomuni vosa me veitalai mai kina Tamaqu. Vinaka vakalevu ni vakavaka kina bula e tu e Ramota. Ka talai rawa na veivutuni me yaco na bula edaidai. Me lesu vakataucoko na tamata, tabu sara yani. Ena itikotiko tabu na Kalou. Ena sa masu ni vakavinavinaka ena bogi i Jisu. Me vakabula kina. Emeni. Sa tiko sara na sokalou. Ena siga levu nikua. Sa na kere sara tiko na kasi vakalevu na Maori. Na kere sara tiko na masu, na masu, na masu. Keimami sa rogoca ena siga levu edaidai na bula sa tu ga vei kemuni. Keimami solia na neimami bula vei kemuni ena siga levu edaidai. Keimami sa vakatusa na neimami bula vakaca sa bibi e matamuni. Kerea mo ni qai vakasavasavataka na neitou bula ena siga levu edaidai, keimami qai masu sara mai ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Na loloma levu ni Kalou kei na Luvena kei na Yalo Tabu me vakasukai keimami ena siga levu edaidai, ia me kakua sara ga.